Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Sesuai dari hasil kesepakatan melalui hasil rapat bersama Forkopimda di Hotel Arya Barito, Banjarmasin Tengah, kamarian Kamis 9 Juni 2022, terkait revitalisasi Pasar Batuah, akhirnya pemerintah Kota Banjarmasin memutuskan akan menertibkan pasar tradisional nang berada di Jalan Veteran, Banjarmasin Timur, dibongkar pada 16 Juni 2022. Lahan nang ditertibkan tersebut nantinya akan direvitalisasi menjadi pasar nang lebih baik wan barasih di Kota Seribu Sungai ini. Sesuai dari hasil kesepakatan melalui hasil rapat bersama Forkopimda terkait revitalisasi Pasar Batuah di Hotel Arya Barito, Banjarmasin Tengah, kamarian Kamis 9 Juni 2022, memutuskan pemerintah Kota Banjarmasin akan menertibkan pasar tradisional yang berada di Jalan Veteran, Banjarmasin Timur akan dibongkar pada 16 Juni 2022. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, pemerintah kota menghormati proses hukum nang berjalan, namun warga di kawasan Pasar Batuah diminta pula memahami lantaran legalitas kepemilikan lahan nang di atasnya berdiri pemukiman warga maupun lapak pedagang tersebut adalah sah hak milik pemerintah kota. Menurut Ibnu Sina, lahan nang ditertibkan tersebut nantinya akan direvitalisasi menjadi pasar nang lebih baik wan barasih di Kota Seribu Sungai ini. Terkait dengan adanya keinginan warga untuk meminta tali asih, Ibnu Sina menegaskan, bila kadada hak untuk mengganti kerugian lantaran bangunan tersebut berdiri di atas lahan milik pemerintah kota. Namun ada beberapa tawaran kepada warga, yaitu bantuan dari bubuhan Linmas, Satpol PP maupun petugas keamanan lainnya dalam proses pembongkaran rumah milik mereka. Jadwal itu tanggal 16 Juni itu deadline untuk penertiban. Ya, penertiban lahan supaya segera bisa dilakukan proses pembangunan Pasar Batuah. Kita tetap menghormati proses hukum dan pemerintah kota memiliki legalitas, ya, memiliki legalitas bahwa lahan ini memang lahan milik Pemko. Ya, pian-pian sudah puluhan tahun diam tinggal di tanah Pemko. Nah, ketika pemerintah kota memerlukan lahan ini untuk pembangunan Pasar Batuah yang direvitalisasi menjadi pasar bersih, pasar yang bagus di Banjarmasin, ya harusnya kan segera diikuti aturan ini. Nah, kemudian kalau terkait dengan ganti rugi, kayak apa pemerintah kota membuat ganti rugi terhadap tanah atau lahan milik Pemko sendiri? Itu tidak mungkin lah pemerintah kota memberikan ganti rugi. Nah, kemudian juga soal tali asih. Tali asih, pemerintah kota tidak memiliki anggaran untuk itu. Nah, kemudian kita juga menyiapkan tenaga dari Satpol PP, mungkin dibantu Linmas, dan juga kalau diperlukan personil dukungan dari yang lainnya, dari ASN pemerintah kota, siap untuk membantu pembongkaran, kemudian juga transport untuk memindah misalnya barang-barang ke rusun ataupun juga ke pasar-pasar lainnya, sehingga proses ini bisa dilaksanakan secara lancar dan juga sama-sama kita. Ibnu Sina menambahkan, warga masih diberikan kesempatan untuk membongkar rumahnya sendiri sebelum batas waktu penertiban nang telah ditentukan.